Job bung 23. Job thugen sagih veina. Huchiin Job in a dawnga, hichiin a chi: Tuni mahmahin ka phunna helhuai ahi. Ka mauna sangin ka thuakna a gik zaw hi. Aw amah, ka muhna mun thei lengla, a tutna mahmah ah hoh thei leng aw. Amah ah ka thu ka bawl hoih dia, ka thugente in ka kam dimsak ding hi veng. A honna dawnna ding thute ka thei dia, huchiin bang ahia ka kianga a gen ding ka theisiam ding. A thilhihtheihna thupina in kei a hon sel diam? I, himahleh kei hon hatsak ding hi. Huaiah midik in amah thu a sutpih thei dia, huchiin ka vaihawm mi akipan suahtaksak in ka om tawntung ta ding hi. Ngaiin, mailam zuanin ka pai a, himahleh huaiah a om kei, nunglam zuanin. Himahleh amah ka mu kei hi. Veilam pangah nasep laiin, himahleh amah ka mu thei kei a, taklam pangah a bu, amah ka muh theihlouhna dingin. Himahleh ka zuih lampi a thei a, a hon ze-et laiin dangka-eng bangin ka hon suak khe ding hi. Ka khein a kalsuante a lenkip a, a lampite ka zui ta a, ka pial kei hi. A mukte thupiak akipan ka pai kik kei a, a kama thute a kiphamoh ka an sangin ka kholkhawm zaw hi. Himahleh amah lungsim kheklou ahi a, aman kuan a hei thei dia, a kha in a deih huai mah ahi zel hi. Kei adia sehsa ahi ngal a, thil huchibang tampi a kiangah a om hi. Huaiziakin a omna ah ka buai a, ka ngaihtuah chiangin amah ka lau hi. Pathianin ka lungtang a bahsak ta a, bangkim hihtheiin a hon hihbuai ta hi. Khomial main satkhiakin ka om ngal kei a, ka mai akipan khomial sah leng a khuh sam kei hi.